Halo sahabat jahit bro. Berjumpa kembali. Review mesin portable ya dari merek Janome, yaitu serinya 2222. Stylishnya cukup berbeda dan kesannya nyaman aja gitu kan. Terus di sini juga automatic one step BH. Artinya ini satu kali jalan dia udah bolak-balik. Nah, untuk lubang kancingnya ya. Terus di sini ada tiga selektor. Untuk selektor weight itu untuk langkah nyaman. Ada 0 sampai 5 itu. Terus sedangkan yang ini adalah kecepatan ya. Kecepatan atau speed. Terus untuk yang ini selektor sebagai model pilihan jahitan. Jadi banyak sekali pilihannya di sini. Dari A sampai L. Nah, itu ada beberapa model jahitannya. Nah, tentunya portable ini penggunaannya sama aja sih, nggak ada beda. Yang jelas dalam konteks jahit menjahit, semua portable penggunaannya hampir sama dan model-modelnya juga nggak jauh berbeda. Nah, ini yang saya tunjuk adalah bagian dari tension ya. Tension ini buat tegangan benang. Kalau kendor ya diputar aja ke atasin di nomor yang lebih besar ya. Berarti ada nomor berapa yang lebih besar ini, sampai nomor 9 berarti. Nah, ini nomor 5, nomor 6 dan seterusnya. Di sini juga dilengkapi dengan sepatu lubang kancingnya. Untuk bagian bawahnya sama aja dengan yang lainnya. Tampak bagian belakang itu ada power on off. Nah, itu buat stek colokan. Biasa ini juga ada pulinya. Pulinya dari merek Janome. Dan ini keterangannya Janome made in Thailand, tapi ini dibikinnya di Thailand. Ini tampak dari sebelah belakang ya. Dilengkapi juga dengan lampu LED kecil ya, 1 titik. Di sini posisi dari sebuah lampunya. Memilih mesin portable agar dipakainya awet dan nyaman. Itulah intinya untuk pembelian mesin portable. Oke, langsung saja akan dicoba ya. Apakah memang ini yang menjadi rekomendasi buat Anda ataupun perbandingan ya untuk Anda yang penggemar portable khususnya. Udah selesai satu lubang kancing, maka ini di reset ya, dikembalikan lagi gitu, diulangi atau di review gitu. Dan ya. Ya, lumayan ya, ini cukup bagus. Dan tadi juga dicoba di bahan kaos juga bagus. Nah, ini tadi dicoba di bahan kaos ya. Ini bagian atas tuh. Bagian atas. Oke.
Mudah-mudahan buat para penggemar portable akan menjadi suatu tambahan informasi ataupun bisa menjadi rujukan ya. Sukses selalu buat Anda, salam Jahit Bro.